Azul, akka tettwalim d acu i d-yewwi weɣmis Compétition ass-akini umenzu n ɣuct 2023, d ass n tlata, akken teẓram, yewwi-d surtout ɣef Medwar, yiwen l'entretien d Medwar, yewwi-d ɣef Mbulḥi, Lmuludya n Lezzayer tewwi-t-id, ma d la JSK, akka tettwalim, nnan-ak libéré, le grand nettoyage cette semaine. Ben Zayd, asernun di ssuma, voilà, Ben Amara, piste abandonnée, Salim Mennad, pressenti DTS des jeunes, voilà, d acu i d-wwin ass-akini, donc, ɣef wayen yeɛnan la JSK, voilà, ad wen-iniɣ tameddit-agi deg yiḍ, ma yebɣa Rebbi, imi ahat ad nexdem en direct, ad d-nawi plus d'informations ɣef wayen i d-yettilin. Tanemmirt, ar tufat.